Televidente felis anochi. Bon bini na Magia di Pasco. Nos ta bibo y directo awe nochi for di E Curandero. Nos ta na Primavera pa asina ki trece pa bo nos edicion di Magia di Pasco awe djabièrnè. Danki na Dios cu nos ta ey un biaha mas cu bo pa asina ki nos deleita bo anochi cu musica, cu ambiente, cu informacion. Nos tin hopi informacion pa bo aki for di E Curandero awe nochi. Seccionnan di Magia di Pasco. No lubida riba nos seccionnan caminda abo por gana basket tambe, masha facil. Bo ta bai riba Facebook page di Tele Aruba y riba bo ta haya tur detaye pa participa cu nos. So nos kier pa bo tambe participa cu nos den e programa. Nos ta bai tin un rifa super interesante awenochi, algo cu lo bai haci un un di nos televidentenan super contento. Bo mester dista den sintonia pa bo sa di e rifa di awenochi cu e curandero ta bai regala aki rato wou bo ta den sintonia. Permiti mi yama e beyesa di e programa Bonochi y alabes tambe pa e saluda tur nos televidentenan awe. Xiomara bonochi, con ta bay cu bo? Con ta cu djabièrnè? Con ta cu Black Friday? Two for one awe? Con ta nos? Un felis anochi na cada un di bosonan. Un felis anochi na tur esnan cu semper ta pone nan television ta on cu nos rond mundo tambe. Abo ta hunto cu nos. Danki pa tur e bunita mensahe cu semper sa tur anochi. E saludosnan cu nos ta haya atrobe. Mi ta hopi agradecido na tur e bunita comentarionan pasobra esey ta motiva nos pa tur anochi nos tambe compaña bo hinca bo den ambiente di fin di aña, hinca bo den ambiente di Pascua e nacemento di Niño Jesus. E manera bo menciona, awe nochi na e curandero nos ta bay wak hopi producto bon, nos ta bay rifa aki rato, ta bay tin rifa ke men pending kico abo tin cu haci, pero naturalmente nos ke pa abo tambe cuida bo salud, p'esey awe nos ta bay conta bo hopi cos con pa abo cuida bo salud. Nos ta masha gradisido na Sandy i Janine pa tin nos un biaha mas, un aña mas aki na E Curandero, pa asina ki nos mustra bo tur locual cu nan tin, productonan nobo. Mi ta corda aña pasa nos haci un test riba un producto, e biaha aki tin mas producto cu add on na e famia di productonan aki na E Curandero. Asina ta keda den sintonia. Nos kier a corda bo cu nos ta riba YouTube tambe. Ke men bo ta bai riba e YouTube channel di Telearuba, ei riba nos ta transmití pa mundo kompleto. Ke men mi tabata wak ayer anochi, Paraguay tabata den sintonia, nos tin sin papia mes di Kòrsou, Boneiru, Hulanda, pero ora ku bo haya televidentenan for di por ehèmpel Paraguay, Merka i asina nos por keda menshoná rònt mundu mirando Magia di Pasco riba e YouTube channel di Telearuba, nos ta super agradisido pa ku esei. Ban kuminsá mesora, Xiomara. Nos ta kuminsá mesora, nos yama Sandy asina padilanti pa nos kombersá ku nele i dun'el un danki un otro aña mas ku nos a kompartí i selebrá e echo ku bosonan ta traha na bienestar di nos salud. Hallo, bonochi. Masha danki ku boso ta kinan serka nos i spera ku nos por informá i yuda nos klientenan i pais Aruba bai dilanti. I awenochi nos ta bai wak produktonan nobo, servisionan nobo i asta nos ta bai ta regalando un televidente fiel tambe e posibilidat di un bunita regalo. Korekto, esaki ta un idea pa engrandesé no solamente e programa, pero e persona ku gana e premio aki ta bai wak e benefisio di e produktonan tambe. Anto una bes e sa e benefisio aki e ta bira masha fásil mes pa e eduká otro persona riba e produkto. I nos tin produkto bai di baby bai te e adulto mayor. Korekto, akinan nos tin produkto pa tur edat, e no ta importá baby Te ku un adulto, awendia nan no ke bo bisa hende bieu mas, ke nos mester mas kuidou mes ku e palabra nei. Adulto mayor. Adulto mayor. Pero en todo kaso ta bieu nos ta bira. Nos tur. Pero tin produkto pa tur i di diferente forma den diferente kontenido i nos ta bai papia di diferente kos. Anto einanan esei ta e bunita, e no ta di simplemente suplimento pero ta bai tin Otro productonan tambe cu nos por educa nos pais riba djele. Sigur cu si. Mas aki rato nos ta bay ta den e prome segmento caba Ivo ta bay ta demostrando algun producto nobo nobo pa bo pa mehora bo salud. Contento di sa cu bo ta mete cu nos televidente awenochi den e programa super bunita. Ya mi ta premira caba cu nos ta bay tin un nice show awe cu hopi informacion ariba bo salud. E prome segmento cu nos ta bay bin cune aki rato ya den e prome segmento Nos ta bai rifa algu ku ta bai benefisiá bo inkreibel. Keda ku nos, ban pausa komersial ora ku nos bolbe. Nos ta bibo i direkto awenochi for di E Curandero. Den un mundo hopi biaha faltando color, laga nos proteha otro mas. Ban uni y trece color na Aruba e fin di aña aki. Unda sombra di desesperacion ta parece, nos actonan di bondad lo trece colornan vibrante den un situacion cu tin biaha ta sin color. Den soledad na Aruba. Laga nos comparti amor y alegria durante dianan di fiesta. Ban haci e temporada aki y 2024 berdaderamente bendiciona. Bon Pasco y Feliz Aña Nobo di parti di Aruba Bank. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé producto i suplementonan natural pa complementá e filosofia di quiropraxia i e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon dikon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Y nos ta bek televidente, awe nochi na E Curandero nos ta bay haya e prome seccion, manera cu nos a bisa bo den e intro caba, bo mester ta den sintonia pasobra cu bo salud ta algo cu Ta hopi importante. Ora ku nos ta papia di magia di Pasku, nos ta papia di beyesa, nos ta papia di paña, nos ta papia di e selebrashon di fin di aña, pero salud ta algu importante. Sin salud nos no tin nada, òf no, Sandy? Korektamente. I ta besei mes nos ta kuminsá awenochi ku e promé segmento. Konta nos. E promé segmento nos ta bai papia di postura. Ta masha importante mes pa sa ku postura ta dicta bo salud. Gran parti si bo haya un hende na un edad hopi hoben caba ta cuminsa cana dobla, bo sa caba cu e persona ki su salud no ta den e miho condicion. Y bo ta bira bieu mas lihe tambe. Ki men postura ta dicta con bo salud ta keda avansa den futuro. Anto e producto cu nos ta bay presenta ta mustra uno simpel pero ta haci cambionan grandi den bo postura. E ta un cusinchi di Tricor. ku ta diseñá pa mehorá e kurvatura di bo nèk miéntras ku bo ta drumi. Mayoria di nos ta pasa henter dia doblá dilanti kòmpiuter òf ku telefon, òf despues nos ta sende e telebishon, nos a kushiná, nos a traha, laba ku e kibra, tur kos doblá. Anto nos no ta tuma e tempu pa hasi korekshon i mantené un postura debido. Nos ta bai train, bo bai den gym, hopi biaha bo ta wak nan ta train ku mal postura tambe. Ke men nan en bes di hasi korekshon, Nan a daña e postura un tiki mas mientras ku nan ta train. Anto aki nan ta un forma ku pa seis pa ocho ora bo por hasi korekshon ku bo postura. E kusinchi aki tin un diseño ku bo por drumi tantu di banda i pecha riba i e ta traha pa mucha i te ku adulto. Ke men e no ta diskriminá tampoko no. I tambe su tekstura ta diferente pa diferente peso, largura di nèk, tamaño, edat. Ku nos por huz'el e gentil òf un tiki mas firm. E kusinchi aki ta diseñá ku ora bo drumi, mayoria di nos nèk ku ta birá dilanti, e ta mehorá e kurvatura bèk. Ora e mehorá e kurvatura, chun tendensia ku e nèk por bira un tiki stijf. Anto akinan algun hende ta spanta, pero nèt esei ta bon. Esei ke men ke ta yudando bo, anto e ta hasi korekshon. Huntu ku esaki, e ta mehorá bo respirashon tambe. Ke men bo bai hala rosea mihó. Pareha bani bo ta bira hopi contento pasobra hopi biaha e ronkamento no claro e ronkamento ta bira menos ke men hecho un influencia hopi positivo. Ku e famia tambe i kon e sistema di famia ta funshoná. I nan ta hopi duradero, fásil pa laba i fásil pa mantené. Awor, e ta dependé e e edat, e ta dependé e persona òf ta un kusinchi ku ta fit tur hende? No, e no ta un kusinchi ku ta fit tur hende. Tin kusinchi mas chikitu ku nos por usa pa mucha i asta hendenan mas chikitu di tamaño. Hendenan ku nèk mas largu ta haya un kusinchi mas grandi na unda e ta mas diki. Un hende un tiki mas pisá tambe por usa e kusinchi mas grandi i tiki mas firm, pasobra nan peso tambe ta dikta kon nan ta drumi riba dje. Ke men e tin pa diferente tamaño i size e e diseño di e kusinchi ta. Nos sa ku drumimento ta un problema hopi serio na Aruba. Tin hopi hende ta sufri di esaki ku nan no por pega soño. Un un kusinchi asina ta yuda bo ku esei? Korektamente, pasobra una bes ku bo por kai i sosegá debidamente i respirá normal, outomátikamente bo ta bai drumi mihó, bo mente ta haya mas oksígeno i e ta bira un parti kurativo tambe. Pasobra una bes ku bo tin sufisiente oksígeno den bo kurpa, inflamashon ta bira ménos i bo por sosegá debidamente, bo sistema neurológiko por traha bon i kòrda bon ta ora bo drumí ta e momento ku bo selebro ta bira mas aktivo pa mehora digestion y hopi otro cos den curpa pa bo por cura. Fantastico, bosnan tin e cusinchi akinan na e curandero ke men ya for di mañan nan por cumpra esaki of bosnan ta habri djaluna? Djaluna nan por haya esaki y esaki ta bira nos regalo di awenochi tambe. Wow! Mira ya, nos ta bai rifa un di e kusinchinan awenochi, korekto? Sí, korektamente. I e ganadó e ora ta bai tin e choice, depende ora e persona bin paden, e ora nos ta size na kua, òf si e ke regalá un hende, e ta bisa oke, ami ta bai regalá mi yu, anto e tin ku deskribí e yu pa nos wak ki tamaño, kiko ta debido pa e persona. Ke men esaki, esaki ta bai ta nos regalo, nos rifa awenochi pa nos klientenan. I nos e hendenan na televishon ku ta wak na kas i rònt mundu esun ya mester yega si no bo mester tin abilidat pa yega akinan pero e i e por haya e number tambe ku ta skibí riba screen na riba e pantaya. Ok, dus e ora nos ta ripití e number di telefon pa asina ki bo yama televidente bo ta kòrda e number Sandy pa nos por anunsiá ta den pantaya den momentonan aki. No, ami no ta kòrda pero ta riba pantaya. Nan ta bai bisa mi si, nan ta bai skibí pa mi pa asina ki nos anunsié i pa tur nos televidente e ta 592 6602. Mi ta ripití, 592 6602. Nan tin ku yama, duna nòmber i fam, korekto? Korektamente. Oké, dus yama un rato na e number di telefòn, e ta den pantaya, 592 6602. Esei ta e number di telefòn. Bo ta duna bo nòmber i bo fam. Un hende awenochi ta gana e kusinchi aki. Awor e por menshoná algu hopi importante, un mayor ku gan'é regalá su yu. E korekshon si bo kumins'é na un edat mas yòn ta mas mihó, tò? Korektamente. Vooral den dia awe ku nos tin e malesa ku nos muchanan ta pegá na e telefon. E ta e ta un malesa, e no ta e ta un adikshon. Anto mayoria di nos hóbennan ya tin problema ku postura kaba. Mayoria di nos hóbennan ta asina. Ke men e i nan sa kaba di adelantá, eigenlijk, pa pa via dje telefon i falta di moveshon i mal postura, e selebro dje hóbennan ta kedando mas chikitu ku nos generashon. Wow! Bo ta mira kiko un kusinchi tur por hasi, no solamente pa bo, pero pa bo yunan, pa henter famia eigenlijk e kusinchi aki. Anto nos kier a invita bo pa yega na e kurandero kumpra un. Awe nos ta rifando un. E number di telefon ku bo tin ku yama ta 592 6602, 592 6602. Yama, duna bo nomber i bo fam. Bo ta partisipando pa gana E kusinchi aki. Nos ta sigui, Sandy? Pasobra tin mas? Sí, nos ta sigui di bia. Un otro produkto ku nos ta trese tambe ta e hot and cold pack aki. Esaki ta un kos hopi simpel, hopi fásil ku nos por usa na kas. E hot and cold pack aki bo ta gewoon simplemente pon'é den frishider, Sak'é huzele, bo por huzele pa baha inflamashon, pa trata gòlpinan i e ta importá, trobe e tin di tur edat, di mucha te grandi. Paso ki ora ku ta un aksident por susedé na kas i bo por dis lag'é den vrizer. E ta hopi duradero, e ta wanta hopi aña si bo kuid'é debidamente. Si bo kier e kayente, masha fásil bo ta koh'é pon'é den microwave, kent'é, bo ta bira pon'é riba e área ku bo mester di dje. E ta mehorá sirkulashon di sanger na unda atrobe e ta promové sanashon. Ke men esaki ta un produkto hopi simpel, pero ku ta wòrdu usá, por wòrdu usá diario na kas. Ki ora bo ta usa e kayente, ki ora bo ta usa e friu? E ta varia, pasobra tin hende no por ku friu. Nan E ta por ku hasi mesun funshon kayente friu? No, haci un diferensia. Gran parti kayente ta wòrdu pa promové sanger i mas sanashon. Pero hopi biaha e friu ta wordo usa pa baha inflamacion, golpinan direct a cabi sucede, pero na mesun momento, cora cu te awendia no sa haya sa na Aruba, pero den mundo di chiropractic y deporte pa hopi aña caba ta usa friu pa shock e sistema neurologico pa promove sanacion. Kemen tin esey tambe, bo ta shock e sistema neurologico, anto e ta bay automaticamente den sanacion. Kemen hot and cold, hopi facil y e ta bin cu un cover riba dje tambe, cu bo no ta haya e freeze burn. Paso tin hopi hende ta coy e pack e sistema bieu, pone di bia riba cuero pa mañan mei ora despues e ta full cora, full kima. Esaki no, e ta bin cu su cover, bo por pone, no mester hinke ni den serbete, ni un shirt, nada, por añadi direct cu su cover. Nice. Hopi bia ora bo yega cansa di cas tambe, bo ta mane tras di bo nek, bo tin mane, bo tin tendencia haci asina. Un producto asina por yuda bo cu esey, e dolor? Corectamente. Esaki ta algo cu bo por usa e ora. Y si bo ta desea cayente, bo ta usa cayente. Si bo ta desea friu, bo ta usa friu. Pero pa e dolornan mas grandi, nos ta bay pa e siguiente producto. Esaki ta algo nobo cu nos ta introduciendo. E ta di compania DNA Vibes. E producto yama Jazz Band Life. E producto aki ta e ta clinicamente proba di yuda masha hopi mes. E ta basa riba tecnologia di luz. Tecnologia di luz tin mas cu 10.000 research paper con nan ta beneficia hende den un of otro forma. Pero e compania aki a logra di coordina informacionnan debido pa modula tur e frecuencianan di luz, vibracion electromagnetico cu nele hunto cu e infrared light, near infrared light, pa maximize bo sanacion. E coki ta un producto increiblemente bon. Esaki si ta hiba bo na e siguiente nivel di sanacion. Anto, e bon ta, ora bo aplik'ele, kico ta sucede? Pues esey ta e pregunta, con e ta yuda sanacion? E prome cos cu e ta haci, e ta causa vasodilation. Vasodilation simplemente ke men cu e adernan ta habri. Ora e adernan habri tin mas oxigeno. Mas oxigeno atrobe, awor e macabi papia di djele, mas sanacion, e sistema neurologico ta traha miho, celnan y bo techonan por cura, nan tin mas vitalidad. Mesun momento, e ta baha inflamacion. Hopi efectivo pa baha inflamacion, tambe e ta promove produccion di ATP. Esaki leu leu tin bia ta bon pa bira un tiki e terminonan ta poco dificil, pero ta bon pa sa. ATP ta adenosino trifosfaat. Di ATP nos ta produci energia. Sin ATP bo ta muri. Asina simpel e ta. Sin ATP bo ta muri. Anto esaki ta promove e produccion di ATP den bo mitocondria na unda bo energia y vitalidad ta subi, cual cu ta promove sanacion. Con e ta promove sanacion? Tambe e ciencia a bin haya sa cu e ta mehora produccion di cierto proteinanan, amino acidsnan ta wordo traha. Anto esaki ta loke ta sostene nos bida. Paso bo ta bay haya adaptacion, sanacion y e ora facil bo por bo por bo salud ta bay dilanti. Ke men e ta un producto sumamente bon mes, e ta algo cu mi ta bay usa riba mi pashentnan den clinica, pero nos ta promoviendo tambe pa esun cu kier e por cumprele pasobra bo por use facil na cas. Esaki ta masha facil mes pa usa. Ok, dus esaki ta pa hendenan cu tin dolor of baha un accident? Dolor. Un cantidad di problema bo por us'é. E uso, con nos por haci el? Con nos por us'é? Bijvoorbeeld, bo tin problema di nek. Bo ta di simplemente pone na bo nek. Bo tripanan no ta trahando bon. Bo bay dokter, bo dokter di tende, bo tripa ta inflama. E ta baha inflamacion. Bo por dispone kinan. Bo tin problema cu rudia, pone na bo rudia. Bo tin problema di enkel, na lomba y e ta facil pa bisti rond di bo curpa pa pone tur caminda. Bo tin problema di schouder, bo ta haci deporte, bo ta picha, bo ta hunga futbol, curpa ta dolo, huzele. E no tin edad tampoco, e tin limitacion riba e edad. Esaki ta un producto hopi safe, cora bon, e ta dis luz cora, near infrared, cu e vibration, e tin micro vibration den djele cu electric y magnetic therapy. Ke men tur hunto ta solamente ta promove sanacion so, ke men ta beneficio solo bo por haya di djele. Nan a purba di overuse pa wak si tin algo negativo ta sali di dje, ni esey nan no por logra. Ke men ni si bo use hopi y nada ta pasa. Nada no ta pasa. Al contrario, mas beneficio lo bo Mas tin. beneficio bo ta haya. Con con bo ta use, con bo ta bistié, bo tin cu pone den coriente, splica nos un tiki. Corectamente. Aki nan mi ta bay. E uso ta masha simpel mes. Mene esaki ta e producto. Mire, bijvoorbeeld si mi ke use na mi nek, facilmente mi por dis gewoon coge, pone na mi nek. Mi por drumi mientras cu mi ta wak television, mi ta lag'é einan. E tin plug special pa pone den auto. Si bo ke usa den auto, bo ta pone na bo lomba, sinta den auto, bo ta trata bo mes, ora bo ta perde tempo den trafico, anto en bes bo zundra, bo ta trata bo mes. Calma bo curpa. Bo tin problema di rudia, e un strap special. Strap aki, bo ta cohe, bo ta kita, bo ta cohe, bo por strap rond bo rudia, bo por strap rond un golpe cu bo haya, cu e por wordo usa facil localmente na unda cu ta, unda mester pa pone na e curpa. Si bo manema bisa, bo tripa, ta hopi inflama, cronicamente bo tin problema cu esey, facilmente bo por gewoon sinta aki nan, pa wak television, pa wak Magia di Pasco, y mientras cu bo trata bo mes. Y esaki ta un regalo hopi eficiente y duradero. Kiermen esaki ta echt pensando no solamente djis pa mi kita dolor, pero e ta promove salud. Ok. Dus deportistanan, tur hende, hende grandinan, muchanan young cu tin dolor, esaki ta e producto cu bo ta haya aki na E Curandero. Sandy, mi ke duna oportunidad pa invita henter pueblo di Aruba, nos a papia di dos producto super interesante pa nos televidente, eigenlijk tres producto cu nos a papia den prome seccion. Mi ke duna chance pa invita Aruba pa yega serca boso. Aruba, bo ta keda cordialmente invita pa pasa serca nos na E Curandero. Nos tin diferente hende pa duna informacion aki na Curandero di diferente nivel. Tin biaha mi mes ta duna informacion, nos tin Silvanio tambe pa duna informacion y nos trahadornan tur ta debidamente informa di tur producto pa duna informacion necesario cu bo mester y con e ta yuda bo. Paso e idea di e lugar ta pa no solamente e no ta simplemente benda. E idea ta semper pa yuda Aruba y mehora nos pais. Fantastico, masha masha danki pa e prome seccion. No lubida e number di telefon pa gana nos premio, awe, ta 592-6602, 592-6602. Anto bo ta yama, duna bo nomber, bo fam y bo tin chance di gana e cusinchi magico ey cu tin patras cu lo bay haci bo bida y di bo pareha hopi contento. Nos ta pasa pa Xiomara cu tin mas di Magia di Pasco, ya nos tin mucho mas di seccion aki na E Curandero. Danki, Ivan. Berdad, aki den, aki rato nos ta bay mas explicacion di mas productonan tambe, cu ta netamente bon pa salud, pa cera aña cu salud y habri aña cu salud. Pero, permiti mi un rato asina pa nos haci entrevista cu diacono, señor Michael Nicolás, di parokia di Savaneta, caminda cu nan tin asina hopi actividad pa yuda pueblo di Aruba, pero no solamente actividad cu nan ta duna back, esey cu nan ta pa hopi aña, pero tambe actividad pa reuni, pa trece amor, y paz, y union e temporada aki nan. Cu nos mester reflexiona cu nacimento di Niño Jesus ta netamente pa nos bay back na nucleo familiar. Diacono Nicolás, danki pa acompaña mi. Conta nos un poco di boso actividad. Bon nochi. Na prome lugar, masha masha danki pa e invitacion cu nos por ta aki na serca bosnan pa comunica cu nos pueblo tambe aki na Aruba di un periodo mas bunita mes cu tambe cuminsa proximamente di nos iglesia. Diadomingo lo ta fiesta solemne di Cristo, Rey di Universo. Anto, einan tambe nos ta cuminsa e periodo cu nos ta conoce como Advent, cu ta un periodo di speransa, un periodo caminda cu nos tur, como hende, di bes en cuando, mester haya e firmesa cu speransa no ta benta afo, e no perde, e t'ey. Ya? Y asina pa nos por alimenta nos mes. Y despues pa nos drenta naturalmente, tin dia di misa di Aurora, dia 16 di december, y pa nos celebra despues e nacimento di Jesus, aki nan treciendo paz, no solamente pa Aruba, pero pa henter mundo. Importante den esaki ta misanan tambe ta wordo dedica netamente pa asina aki nos uni, pone famia nan back hunto pa temporada aki nan, pero pa henter debe bida largo biba na paz cu otro. Asina mes. Nos ta wak nos lamentablemente loke ta pasando na Europa, loke ta pasando aki na Medio Oriente, loke ta pasando na Africa, tanto situacion cu ta solamente tristesa, ya? Y un dado momento, iglesia ta keda pidi nos pa enfoca riba e parti di paz y e parti di amor, ya? Un dado momento, loke tambe pa nos ta importante, pa nos sinti, ora nos ta papia di un ceremonia di Cristo Rey, nos mester habri nos curason, nos mester entrega nos mes pa e Cristo ey bin reina den nos alma. Ta nos mester habri porta p'e. Ta nos esun cu tin yabi pa bisa Señor, si, mi ta desea pa bin reina den mi alma. Una bes ku Kristu ta reina den bo alma, abo mes ta bira esun ku ta bira vosero di pas. Pasobra bo tin e pas kaba den bo i bo ta sigui plama e pas kaminda ku awendia tin falta. Na Aruba nos ta mira lamentablemente ku tin diferente gruponan marginalisá. Ya, nos ta mira kuantu hóben ku no ta bai skol mas, ku no tin trabou, ku no tin futuro. E hóbennan ei ta sufri inmensamente. Pero tampoko no tin hende ku tin tempu pa nan. No tin hende ku ta mustra komprenshon pa nan. Anto kiko ta para ku nan? Nan ta bira, manera nan ta bisa ingles, outcast. Nan ta wòrdu bentá un banda for di nos komunidat. Anto einan nos iglesia ke bai duna mas atenshon. I p'esei tambe e lokual ku ami ta representá den iglesia ku ta karidat. Pa hiba e karidat, hiba e amor den tur hogar, sin importá kon e famia ta. Nos ta mira ainda kuantu muchanan ta sali embarasá na edatnan hóben, ku ta kibra tur nan futuro, tur nan desaroyo profeshonal. Hopi bia nos no ke papia riba eseinan, pero ta realidatnan ku ta biba den nos pais, realidatnan ku nos mester konfrontá tur dia. Anto den parokianan nos ta invitá nan pa nan bini sin tene bèrgwensa, pasobra nan tambe ta yunan di Dios. Nan tambe meresé e mesun amor, e mesun atenshon ku nos tur ta haya. Anto, lamentablemente, un dado momento loke ku nos ta mira ku e visionan ta penetrando hopi fuerte den nos pais. Nos pais ta creciendo economicamente hopi bon, pero lamentablemente e vicionan tambe ta bay cune. Anto ey nos mester duna un man yuda pa contraaresta e maldad cu ke podera di nos pais. Pasobra e bondad t'ey, pero mester duna e bondad oportunidad pa crece tambe den nos tur. Meneer Nicolaas por ultimo, bosonan ta recorda semper henter aña, no e temporada aki so, pero hopi articulonan pa duna famianan den necesidad. Esaki ta e caso e aña aki tambe? Sigur cu si. Ya caba den e proximo semana nos lo bay cuminsa yuda e famianan den mas necesidad. Te ora ki nos a yuda casi 3000 famia, mas cu 3000 famia, y nos ke sigui yuda. Anto e yudansa ey tambe ta trece Tiki alegria den e dianan di fiesta ku nan tambe ta sinti nan mas digno pa ta parti di nos komunidat. I tur esei nos ta hasié den nòmber di Kristu Hesus, den nòmber di nos iglesia, ya, pa mustra ku Kristu bo no ta wak e, pero e ta ei si, e ta biba meimei di nos. Diakono Nicolas, hopi danki pa kompañá mi i esnan ku kisas kier ainda hasi diferente donashon na Parokia di Savaneta pa boso duna bèk na komunidat, por hasi esaki na ki number òf unda nan por haya bosonan? E number si mi por bisa di a kabes, pero nan por yama mi riba shete tres ocho, ocho uno tres tres, pero no ta solamente Parokia di Dakota, e ta konta pa tur parokianan di Aruba. Di Savaneta, di Aruba, di Playa, di tur. Eksakto, Dakota, unda ku bo ta. Unda ku ta e mas fásil pa bo pa hasi e donashon aki ta bon bini. Exactamente, ya, nos ta ricibi nan cu mucho gusto. Hopi danki Diacono Nicolas cu a compaña nos awe tambe kinan na e curandero. Bo sa cuanto remedio tin aki rato mi tin mustra boso pero pa awor aki entretenimiento nos ta bai pa e artistanan di Magia di Pascua y aki rato nos ta bek akinan for di e curandero. Y nos ta back televidente pa continua cu mas. Bo sa cu den Magia di Pasco nos tin diferente segmento, seccionnan cu nos televidente ta gusta masha vooral cu tin que ber cu temporada di fin di aña. E biaha aki nos ta bay duna bo algun sugerencia di peliculanan cu bo por wak den e temporada aki di fin di aña. Nos ta bay concentra riba tres pelicula e biaha aki den e segmento aki, Movies Christmas Edition, caminda cu tanto yong, grandi, adulto mayor, tur tin e oportunidad pa sinta den famia y disfruta di un bon pelicula fin di aña. Tin hende ta gewoon fanatico di e peliculanan aki di fin di aña. Tin hende ta wak nan durante henter aña y tin hende ta reserva pa durante november, december nan scoge un bon pelicula di fin di aña pa mira. Ta pesey mes e seccion aki, Movies Christmas Edition, Awe nos ta sugerí bo tres pelíkula pa ku bo mester wak e temporada aki. Ata aki nos sekshon di Movies Christmas Edition. Películanan di Pasco no ta solamente trece e ambiente di Pasco, sino tambe ta un di e maneranan mas dushi pa pasa tempo cu famia y amistadnan. Awe den nos segmento di Movies Christmas Edition nos tin tres pelicula pa bo. E pelicula Best Christmas Ever. Tur aña durante e temporada di Pasco, Jackie ta manda un boletin informativo na su amiga Charlotte. Destino ta trece cu Charlotte ta te na e porta di Jackie. Charlotte ta yalurs di e bida cu Jackie ta hiba y kier trata na demostra cu bida di Jackie no ta perfecto. Na final, nan amistad di hopi aña ta vence e sentimiento di envidia. Ban wak algun di e escenanan. Dear friends, family, and fellow Earth dwellers, life just seems to fly by when you're having a splendiferous time. Oh, is that? The Jennings Holiday Newsletter. It's the most absurd thing ever. It's gonna be the best Christmas ever. Jackie made pancake shapes. Just like I make. No, these look like real things. I can't imagine spending the holidays together after what happened. We are friends. We were friends. No, we are friends. I want you to stay. E pelíkula Love at First Sight. Durante nan biahe for di New York pa London, Hadley i Oliver ta kai enamorá ku otro. Sinembargo, nan ta pèrdè otro na aduana i e posibilidat di topa otro atrobe ta mustra improbabel. Pero destino por tin un manera pa kambia e posibilidatnan. Ban wak algun di e esena. There are thousands of people going hundreds of places. Excuse me, sorry. My battery keeps dying. I'll borrow mine if you want. But today, a girl and a boy will meet. Sorry, I don't uh, share electronics till the third date. Okay. No, I suppose it is quite intimate. Or is that like a third date thing for you? I'll be reaching for you. Breaking all my rules for you. Is it better to have had a good thing and lost it or never to have had it? E pelíkula Christmas Inheritance. Promé ku Ellen Langford, un heradera ambisioso, por a heredá e negoshi di su tata, e mester entregá un karta di Pasku speshal na e eks-partner di su tata na Snow Falls. Ora ku e ta keda pegá na Snow Falls pa motibu di un tormenta di snow, e ta deskubrí e berdadero regalo di Pasku. Ban wak algun di e esenanan. Excuse me, Mr. Pittman, where is your fiancé? Miss Langford! You need a cab? I'm sorry. And love. Those are the most important things that we could ever give each other. Djabièrnè awor nos tin tres pelíkula mas pa bo. Mas aki rato ora ku nos bini for di e bon konsehonan, tur e produktonan ku bo ta wak akinan, nos ta bai splika bo pakiko nan ta. I e temporada di fiesta akinan ta importante pa bo sa kon pa kuida bo salud. Aha, hopi hende ta pensa mi tin kome ayaka e ham i despues problema ku digestion. Wèl aki rato nos ta bai ta kontra bo huntu ku Silvanio kiko tur abo por hasi pa kuida bo salud e dianan di fiesta. Aki rato. Alan Cardos, situa na San Nicolas bandi principal, a caba di haya cargamento grandi di paña pa henter famia. Tambe un seleccion grandi di accesorio, di sapato, tas pa damas y cabayero cu bon prijs. Pasa bishita nos pa e temporada di fin di aña. No lubida cu akinan na Alan Cardos bo ta haya tur cos pa bo cas y henter famia. Horario ta di djaluna pa djasabra di nuebe or pa shete or di anochi non-stop y djadomingo di dies or pa dos or di merdia. Nos ta warda bo. Maybelline New York, new Flossy Surreal Extensions Mascara, Lash Reality Extended. Hybrid fibers, 36% more visible length, surreal impact. Are your lashes real? New Flossy Surreal, Maybelline New York. Den un mundo hopi biaha faltando color, laga nos proteha otro mas. Ban uni y trece color na Aruba e fin di aña aki. Unda sombra di desesperacion ta parece, nos actonan di bondad lo trece colornan vibrante den un situacion cu tin biaha ta sin color. Den soledad na Aruba, laga nos comparti amor y alegria durante dianan di fiesta. Ban hasi e temporada aki i 2024 berdaderamente bendishoná. Bon Pasco i Feliz Aña Nobo di parti di Aruba Bank. Hey guys, bon bini serka nos na Red Dot Store. Fin di aña ta aserkando i nos tin tur kos ku bo lo por tin mester. Buskando produktonan di kafé? Den nos sortido grandi di My L Products mester por tin algu pa bo. Si no, Cream of Nature tambe lo por ta un bon opshon. E aña aki, Red Dot Store ta introdusiendo un kolekshon nobo di Yaja Man. Di body lotion, body wash, face cream i hopi mas. Pasa serka nos awe na Red Dot Store pa Huma 36 A, 585 0033. Hashtag Red Dot Store. I na momentonan aki nos ta bibi directo for di e curandero y bo ta corda cu nos ta bezig ta ricibiendo yamada. No WhatsApp shonan, yamada y nos kier pa abo yama. Bo por participa pa gana e premio aki solamente cu yamada. Enton nos ta duna bo e numero di telefon un biaha mas cu ta 592 6602. Abo tambe yama, ok? Ora bo yama e ora ey bo ta participa. Pero na e momentonan aki manera nos a priminti, nos tin combersa cu Silvanio. Silvanio tin conta nos un poco di productonan cu nos tin Solamente, únikamente akinan, na e kurandero bo ta haya nan, i vooral p'e dianan di fiesta, Silvano. Pasobra dianan di fiesta dilanti i nos sa ku komementu eksesivo ta bai un ròl. Nos no por evit'é. Awor, kiko tur nos por haya i e rekomendashonnan ku lo bo bai duna nos akinan? Promé ku mi ta mi ta deseá pa bisa tur hende bonochi. Mi ta deseá promé ku mi bai duna informashon mi ta deseá di duna un momento di gradisimentu pa aki un siman mi ta bai traha ofisialmente un aña akinan na e Curandero i Quality Chiropractic i mi ta sumamente gradisido pa e famia di Curandero, Quality Chiropractic pa lo por a duna mi e oportunidat pa duna mi servisio, mi konosementu i E aña aki tabata un di e mihó añanan ku mi lo por wak e kambionan ku nos lo por a duna e nos personanan, nos komunidat, ku nos por a kambia bidanan den forma positivo. Wow Silvania, aplauso pa Silvania, mi ke menta un aña, Silvania hala tiki asina mi ke un aña shona, ta kos grandi i manera bo bisa. Mehorando e salud di e ser humano, di tur, di chikito bai te grandi, esei ta un tarea hopi bunita. E no ta djis un trabou, e ta ambiamé un mishon. Anto e mishon ku bosonan tin akinan di kurandero ta e mihó. Paso ki mas bunita ta ora bo tin salud. Ora bo no tin salud, Silvanio, ya bo sa, niun plaka no ta alkansá, nada ku bo tin no ta sirbi bo. Korekto, ya, i nos tin, nos ta wak, nos tin dos grupo ekstremo durante e dianan di fiesta, unda un grupo ta bisa, bo sa, un dia di Pasku komementu ta dimas, anto e otro grupo di personanan ta bisa, bo sa, gosa bai gol. Pero na e echo ta ku nos mester komprondé ku problemanan di sobrepeso, obesitas, malesanan króniko ta algu realidat na Aruba. Mi no ta bai bisa Kiko bo tin ku òf no kome durante dianan di Pasku? Mi lo bisa enjoy, pero perkurá ku bo ta konsiente di hopi bia nos ta subi di peso na e último simannan di e aña aki. Dus e kosnan ku bo ta hasi den e próksimo seis aña, e próksimo seis simannan ta bai afektá nos salud. Sigur. Awor di e produktonan, kua nos ta kuminsá kuné ku bo ta duna rekomendashon? Sí, e promé ta, e promé dosnan ta ta DGL. Anto na banda di dje nos tin e peppermint peppermint oil, anto e dos suplementonan aki, e suplementonan ku nos ta bai rekomendá no ta pa tur persona, pero pa personanan ku tin problema ku digestion. Dus pa e e problemanan di kimamentu di stoma nos tin e DGL, kual no ta bai afektá e asides di e stoma, dus no ta bai afektá e e kalidat di di digestion di e proteina òf e vètnan. Hopi bia personanan ta bai usa Alka-Seltzer òf Tums, esaki por kousa otro problema a lo largo. Dus esei ta pa e pa e stoma. Banda di esei ta ku hopi biaha nos sa ku nos ta bai kome un gran kantidat di kome di kuminda, unda nos por ofresé un ayudo, nos tin un full spectrum enzyme, dus ta bai yuda bo Kibra òf digerí bo karbohidratonan, bo vètnan i bo proteinanan mas mihó. Nos tin un produkto hopi spesial ku nos a kaba di haña, esei ta glutazim, unda pa personanan ku tin problema ku gluten. Hopi biaha nos awendia nos ta haña persona ku tin problema ku gluten, e produkto aki lo por yuda digerí esei, dus durante dianan di fiesta bo por enjoy bo kumindanan ku tin gluten. Awe pregunta ta bin, bo ta bebe el promé ku bo bai kome, despues ki ora ta bon pa bo bebe e produktonan akinan? En prinsipio nan ta produktonan natural, dus den e kaso aki nan ta enzima, bo lo por tum'é dos ora promé ku bo bai kome i durante n'e momento ku bo ta komiendo. I nan ta full natural. Esei mi gosta ku bo a menshoná algu importante. Hopi biaha hende nan ta sufri por ehèmpel di loke bo a menshoná e kimamentu, e zuur di stoma, i nan ta bebe remedinan òf produktonan ku no ta natural i ta trese otro problema. E momento e ta un quick fix, pero despues bo ta haya mas otro problema di stoma. Si hopi biaha nos ta bai buska algu ku ta aliviá e síntomanan sin ku nos sa ku nos ta afektando algu ku lo por a lo largo lo por kousa problema. I esakinan ta 100% natural. Korekto. I a lo último nos tin un produkto pa e persona banda di e Santa Claus, e Santa Claus ta kontento. Pa persona ku tin problema ku konstipashon nos tin kaskara sagrada. Anto a lo último mi lo ta deseá ku durante dianan di fiesta nos ta haña ku hopi persona ta bai pèrdè nan galblas. Esaki ta algu ku último semper último seis simannan di di e aña hopi persona ta bai kome hopi kantidat grandi di vèt, fibra abou, anto nan tin riesgo pa nan bai pèrdè nan galblas. Anto esaki ta kousa ku tin bia personanan tin piedra, nan no sa mes, anto na e momento nan bai kome un gran kantidat di vèt, piedra por lòs, anto ta por afektá ku por duna un un atake di galblas. Anto e ora ei un persona tin ku bai wòrdu hospitalisá, anto eliminá e galblas. Pero, promé ku un persona yega einana, nos tin un solushon pa perkurá ku e galblas no wòrdu eliminá. Pasobra nos sa ku n'e momento e galblas wòrdu eliminá, wòrdu saká, e persona nunka su digestion no ta bai ta normal bèk i a lo largo lo por afektá e salud. Nos ta ofresé dos diferente produktonan ku ta efektivo. Mas mihó ta pa pasa serka nos anto ku lo por traha un afsprak pa guia e persona ku e tèstnan di sanger, pero tambe pa konfirmá ku e persona tin piedra. Anto taurin i soya lecitin ta dos produktonan ku por kousa òf yuda e higra funshoná mas mihó pa disolvé e piedranan riba un manera natural, sin ku a lo largo bo tin ku bai saka bo galblas. Pa personanan ku si a pèrdè nan galblas, nos tin e gallbladder enzymesnan ku por yuda ku e digestion. Anto esakinan, nos por pasa kinan haya full un splikashon, pasobra tin ora kisas un hende no mester tur e pakete, mester un so, òf dependé, dos so, òf e mester hopi otro mas, paketenan grandi, tur esaki por djis un bishita kinan. Korekto. Anto n'e momento un persona pasa, kada persona ta diferente, edat ta diferente, e malesa por afektá tambe. Tin persona ku solamente tin problema ku nan stoma, otro persona tin solamente problema ku nan higra. Dus pa kada persona nos por duna un aviso personal. Sí, tur hende ta diferente. Pero tambe loke bo menshoná hopi hopi importante, higra tambe su funshon Tin un funshon hopi mas grandi ku hopi hende ta pensa i e ta konektá ku e otro órganonan i hopi bes e ta hasi sinku shen kos pareu e higra. I bebementu tambe, no solamente di komementu, e bebementu tambe eksesivo, e temporada akinan, esei tambe por hiba na otro komplikashonnan, Silvania. Sí, ya i pa e higra, dia diesinku di desèmber nos ta bai tin un Splikashon di otro suplementonan ku lo por bai yuda pa personanan ku por ta a bebe un tiki muchu hopi pa yuda ku e persona no bai lanta wayaba òf ta por kousa ku e persona ta haña otro problema. Sí, pues e higra tambe ta importante nos kuid'el. Pero di tur e produktonan aki, tur ta natural, Silvano ta full garantisá ku ta traha na e parti sanashon, e parti kurativo di un hende, pasobra esei ta hopi importante i tambe preventivo. Ke nos tin tur kinanan den kas. Ke bo tin ku djis yega hasi un afsprak òf pasa, mañan boso no ta habrí ke nan por pasa, bini un rato i tur edat. Ta kinanan no tin bisa no ta adulto so nos ta trata, pero nos tin produktonan pa tur tur edat, Silvano. Sí, pa nos ta trata yuda persona di tur edat, di baby pa muchanan di personanan di edat, dus edat no ta algo ku nos ta bisa oke bo ta muchu bieu of bo edat ta muchu haltu nos no por yuda, no, pa kada persona su edat, kada persona nos lo por yuda e persona pa mehorá su su salud. I e temporada ki mi ta imaginá for di aña pasá bo sa ya hopi hende ku hopi problema, por ehèmpel di salud dor atrobe e dianan di fiesta, Silvania. Mi ta imaginá hopi mes ta bati na boso porta pidi ayudo. Sí, lastimamente ta birando mas bon pa nos. Pero nos ta ripará si ku kada aña I mi ta spera ku kada kada luna bo por bisa sigur ku den momento ku nos a kuminsá ku e kurandero hopi persona no sa e servisio ku nos ta brinda na e kurandero anto mi ta spera ku personanan por realisá ku nos tin un lugá na Aruba akinan ku por mehorá e salud di nos komunidat. I yuda bo no ku diferente tratamentu no. Dus esei ta importante. Pasobra nan por haya hopi kliente, nan gusta Silvanio, Sandy, nan tur kidennan ta gusta risibí e kliente. Pero importante pa bosonan ta ku nan por tin un salud optimal. Ku no mester rekurí akinan ora e salud ta malu. Pasobra ta lógiko ku ora nan bin kinan tin algu ku ta robes. I akinan Silvanio nos ke pa henter aña bo ta salud. Anto p'esei mes importante ta pa bini Traha preventivo. Ami ta pensa no ora cu ya cos a daña caba, sino traha preventivo. Sí, esei ta e parti importante. Hopi bia nos ta warda te ora e schroefnan cuminsa los, pero e ta salud bo tin cu traha riba dje tur dia. Anto e ta algo cu bo ta inverti tur dia, pasobra atrobe sin nos salud nos no por haci nada, nos no por wak pa nos mes y sigur nos no por wak pa nos ser kerinan. Giovanni, hopi danki. M'a gusta tur e splikashon di tur e produktonan kinan. I nos tin hopi mas den kas, no? Tin sina hopi produkto ku mi ta kere nos tin ku hasi dos ora kinana. Mi ta bai chèk ku Sandy nos hasi nos mainta tambe kiden. Djis un rekomendashon. Pero pa ora aki nos ta bai pa artistanan di Magia di Pasko i aki rato nos ta bèk for di e kurandero. Bini mañan pa se produktonan kita warabo. Bin ku mi ta kolgando e lusnan. Pone bo di kolor rond mi kurpa. Sin duda temporada ku mas mi gusta, mi gusta. No tin nada ku nos no por hasi. Nos tin spiritu di Pasko pa parti. Ku amor den mi kurason mi soño bira realidat. Esaki ta mi mundo, mi mundo yen kolor. Esaki ta mi mundo, mi mundo yen kolor. Paso esaki ta Pasko, ta Pasko, ta P-A-S-C-O. Esaki ta Pasko, ta Pasko, ta P-A-S-C-O. Stefanie Cabey un p'e kerstboom, tur esunnan tin te grita bisa oh. Esaki ta Pasko, ta Pasko, ta P-A-S-C-O. Ata bleki di kuki pa nos bate. Mechi yen di mangla, aha, ma mire. Contento cu nos tey pa nos por goza, por goza. No tin nada cu nos no por haci. Nos tin spiritu di Pasco pa parti. Cu amor den mi curason mi dia haya mas color. Paso esaki ta Pasco, ta Pasco, ta P-A-S-C-O. Esaki ta Pasco, ta Pasco, ta P-A-S-C-O. Stefanie Cabey un p'e kerstboom, tur esunnan cu te grita bisa oh. Esaki ta Pasco. Ta Pasco, ta P-A-S-C-O. nos ta back televidente den un dushi programa awe djabièrnè drentando un fin di siman masha great mes aki na Aruba. Nos kier acorda bo riba e premio, esaki ta e premio cu bo ta gana awe for di E Curandero. Bo tin cu yama, corda bon, yama na 592 6602, esey ta e number di telefon cu bo ta yama, anto bo ta duna bo nomber y bo fam, anto ki rato na final di e programa Nos ta bai saka un un ganador ku ta risibí e kusinchi aki ku ta bai kambia bo bida. Manera ku ya kaba nos a splika wori tur e benefisionan ku e kusinchi aki tin. No lubidá ku djaluna bo por bin kumpra esun di bo tambe aki na E Curandero. Nan ta situá na Primavera. Anto dis drenta aki den, e ekspertonan aki den ta kla pa yuda bo pa skohe e mihó pasobra tin diferente size di e kusinchi i ta depende bo edat tambe. Pero nos ta regalando un awenochi. 592 6602 ta e number di telefon, yama duna bo nomber i bo fam, na final nos ta saka un ganador. Nos ta bai awor aki pa un sekshon hopi gustá den magia di Pasko, e yama. Pasco Special, caminda cu Xiomara Everon ta combersa cu un persona special, anto p'e conta nos con su temporada di fin di aña ta. Ta un seccion masha estima memey di nos televidentenan. Kemey nos ta pasa mesora pa Xiomara Everon cu ta bay duna bo un tiki mas di Pasco Special. I un magia special. Nos magia special no ta special si nos no tin nos muchanan, nos hendenan special. I awe nos ta felis i contento di ta combersa cu Ethan. Ethan tambe di conta nos con hopi e gusta Pasco. Ethan, abo tambe gusta Pasco? Si, mi ta gusta Pasco, Andrea. Mi ta celebr'e cu mi famia semper. Si? Kico mas bo gusta di Pasco, Ethan? E di selebrá ku mi famia andra ku mi friendsnan. Nice. Na kas bosonan ta hasi dekorashon, boso ta pone músika Pasku. Ki boso ta hasi e e Pasku anochi? Nos ta wak movies di Pasku mara Home Alone, Coco. Oh, bo gusta movies ne? Aha. Si, di Home Alone ami tambe gusta nan, ta classic pero I'm still loving it. Anto bosonan ta duna otro regalo Ethan? Nos ta hasi mara un sort di, nos ta cumpra mi mama cu mi tata ta duna cada un di nos un lochi, anto nos ta nos ta wak ken nos tin, anto mi mama cu mi tata ta duna nos placa, anto nos ta. Boso mes ta cumpra? Aha. Ke men boso mes ta bay figure out kico e ban pone ken a haya ken su nomber, anto boso bay cumpra regalo pa otro. Bo gusta e partinan? Sí, mi ta gusta e hunga asina. Ora tambe e un koko mi no ta gusta di Pascua ta ku. Bo bisa ke bo no gusta? Ta ku nos tin ku warda te anochi lat pa nos por habri e regalonan. Muchu lat no Ethan, e ora abo ta haya soño anto bo kier bai habri regalo, no sa. Bo tambe ta manda un poko purá pa Pascua yega no? Sí. Awor Ethan, mi mai sa kiko bo pidi Santa Claus e aña aki komo regalo of bo no hasi ningun wish na Santa? Mi no, mi no. Ah, bo no ta worry muchu, kon tal bo haya un regalo. Sí. Esei ta importante, kon tal bo sa ku bo ta bai haya un regalo, bo ta interkambiá regalo. Awor Ethan, abo tambe ta gusta e parti di e storia di nasementu di Niño Hesus, pakiko nos ta selebrá Pasko? Sí, ta p'esei Pasco ta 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 e ta pa recorda e nacemento di Hesus. Sí, i bo ta gusta e parti tambe caminda boso tur famianan ta hunto na cas, boso tur ta hunto? Sí, mi sa pasa tempo cu fun mi famia, cu tur mi prima, primo. I esei bo gusta, Ethan? Sí. Awor, Ethan, pa lokual ku ta, bo tambe tin un wish pa tur tur hende na mundu kompleto e e Pasku einan? Bo tin un deseo? Mi ta desea pa tur e hendenan pober ku no tin kas tambe haña trabou pa nan por haña plaka andra kuida di nan mes. Sigur ku si, esei ta hopi bunita wish, di bèrdat. Nos tambe ta desea esei pa tur nos hendenan tambe por selebrá un Pasku dushi manera nos ta selebr'é na kas, no Ethan? Ethan, por último, mi kier desea bo un bon Pasku, di awoki kaba, ku bo selebr'é ku bo famia, ku bo haya No un hopi regalo di Santa y abo mes bo por desea tur hende awor aki cu ta wabo, bo famia tambe, un feliz Pasco. Bon Pasco tur hende, antará feliz aña nobo. Eso Ethan. Esey ta Ethan cu a compaña nos un rato asina aki pa nos sa tambe e esencia di Pasco, e celebracion su tras. Mane Ethan a bisa sin nacemento di Jesus no tin e celebracion kinan. Anto Ethan hopi hopi danki Pa awe aseptá e invitashon pa nos a kombersá ku bo Ethan. Mi a gusta bo Christmas hat. Danki. Esei ta Ethan ku tambe a kompañá nos. Nan a bisa mi ku ta e elf di e grupo. Esaki tabata un Pasko speshal. I nos ta bek akinan for di e curandero corda bon djaluna. Djaluna nos ta abri di ocho ora mainta caba. Bo por bin akinan yama haci bo afspraak of simplemente pasa cerca nos pa nos por yuda bo. No mañan, no weekend, sino djaluna ocho or caba nos ta habri pa atende bo. Na e momentonan aki nos ta bai hiba bo bek den tempo. Aki rato nos ta bek for di e curandero. Ate gaita, vámonos. Y dice. E gaita cu mi ta gusta, es un ora e cuminsa, ta zona tradicional esey tur hende ta gusta. E gaita cu mi ta gusta, es un ora e cuminsa, ta zona tradicional esey tur hende ta gusta y vaya que sabroso. Suavecito, suavecito. Dice. E gaita cu mi ta gusta, ta yena mi cu emocion. Tipico y original esey tur hende ta gusta. Pero e gaita cu mi ta gusta, ta yena mi cu emocion. Tipico y original esey tur hende ta gusta. Y vaya que sabroso. Suavecito, suavecito. Y dice, estamos en el V. Se fue el sol. Dice. E gaita cu mi ta gusta, ta zona original. No por falta wiri y raspa esey tur hende ta gusta. Y pero e gaita cu mi ta gusta, ta zona original. No por falta wiri y raspa esey tur hende ta gusta. Y vaya que sabroso. Oh, oh. Suavecito. Hup, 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 hup. La, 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 la. Este es un futur gaitero, tipo grabado en el corazón. Este es un futur gaitero, tipo grabado en el corazón. Este es un futur gaitero, tipo grabado en el corazón. Muchas gracias. Y dice. Celebracion otro aña autentico. Amaturene panambin celebra cu nos. Celebracion otro aña autentico. Danki danki na bucu a kera bandi nos. Mira hende canta wo. Autentico. Mira hende grita y bon. Autentico. Awel bimbo baila. Autentico. Si bimbo yanga. Autentico. Ay bim bim. Au au au. Autentico. Otro aña. Autentico. Celebra. Autentico. Si bim bim. Au au au. Autentico. Celebracion otro aña autentico. Y Amaturene Panamén celebra cu nos. Celebracion otro aña autentico. Danki danki na bucu a kera bandi nos. Mira hende canta wo. Autentico. Mira hende grita y bon. Autentico. Awel bimbo baila. Autentico. Si bimbo yanga. Autentico. Ay bim bim. Au au au. Autentico. Otro aña. Autentico. Celebra. Autentico. Si bim bim. Au au au. Autentico. Mana rudia sak sak. Evidente awe nochi aki directamente for di e curandero. Nos ta cla pa e di tercer seccion. Tur hende ta ta warda riba dje. Tur hende ta ta pendiente pa e tercer seccion aki. Y nos tin Sandy un biaha mas cu ta bay conta nos di e seccion aki. Combersa cu Sandy un rato pasa y ta masha interesante ben su su trabou cu e ta haci ta un un trabou masha gratificante si nos por usa e palabra ey. El a conta nos un par di casonan hopi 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 nice mes y hopi hende conoce cu el a yuda cu awe ta salud ta cana ta conta mi hendenan cu ta drenta cu no ta cana ta sali bek cana ke men esey ta masha amazing mes pa scucha Sandy. Sí, no, no sé, ta bunito pa conversa un rato, pasa anecdotanan cu nos ta biba tur dia. P'esey, bo drenta clinica hopi bia, ta felicidad bo ta haya den clinica, harimento, contento, e ta masha bunita mes. Y e energia ey ta loke mi ta bay papia di dje awoki. Ok, ban cuminsa Nos ta bay papia di energia, energia, energia. Prome cos mi ta gusta splica pa pa hende comprende pakico nos ta haci con aki. Energia ta e principio di con nos tin bida. Sin energia No tin bida. Energia ta wòrdu yamá den diferente forma. E ta wòrdu yamá frekuensia tambe awendia, den koriente, pero e ta keda energia. Salud bo tin si kada sèl den bo kurpa tin 70 microvolt den djele, bo no ta bira malu nunka. Una bes ku e 70 microvolt aki kuminsá baha na 60, 50, 40, bo ta kuminsá haya malesa. Kanser ta susedé na 20. Wak kiko energia ta hasi, no? E importansia di energia. Malesanan króniko ta susedé na 40. E ta e importansia di energia i koriente den bo kurpa. Awor, tin un órgano ku nunka no ta haya kanser, i esei ta e kurason. Dikon? Pasobra e kurason ta produsí entre 150 pa 250 microvolt. Nunka e no ta haya kanser. Pasobra atrobe kanser bo ta haya na men 20, i e ta hopi leu djesei. Bayendo bèk na energia. Kon nos por haya energia? Tin diferente forma. Asta ora bo kome, eigenlijk, bo ta pèrdè energia un tiki pa bo haya un tiki, pero bo ta pèrdè pasobra pa kibra e kuminda, digest e kuminda, bo kurpa ta usa hopi energia. Nos tin un forma por nada ku Dios a traha pa nos haya energia, imagina bo, i nos no ta us'el. Un di nan ta solo, photoelectric energy, i e otro ta grounding. I esei ta esun ku mi ta bai papia di dje awoki. Ora nos ta kana pia bou den tera, òf ora nos ta den awa, den lamá, na unda nos ta charge nos kurpa, ta e motibu pakiko turistanan ta gana paga pa kantidat di plaka tambe pa bin Aruba. E ta un di nan. Awor, den e era moderno aki, kasi niun hende no ta ground mas. Niun hende no ta kana pia bou den tempu. Henter dia nos ta ku sapato bistí, tin flur, nos tin tapijt, nos ta drumi Riba un kama halto, nos no ta drumi abou mas. Tempu nos ta mucha hunga futbòl, henter dia pia abou. I awendia e mucha modernonan ke telefon sinta ei nan ni move nan ta move. Ke men mester a bin ku un solushon pa nos grond. Kòrda bon ku nos ta dependé di grond. Nos ta mará na mundu, nos no por bandoná mundu. Tur hende ku bai den espasio bira malu. Nos ta mará na mundu, nos ta dependé dje energia aki. E mener ku a haye ta Clint Ober, e ta un ingeniero ku a dis hon retirá, ta un multinational, el a retirá koriendo di su outo rònt, el a bira malu, el a dis disidí di drumi abou, el a sinti bon, el a plòk un waya den tera, pas'é pa su kama, el a kura di su malesa. Anto dje nan idea a kuminsá. El a hib'é diferente skol, inkluyendo Stanford, na unda nan a kuminsá investigá esaki. Grounding, Usando e teknologia aki, el a e bo por yuda bo mes kura problemanan kardiovaskular, bo ta haya mas energia, bo ta haya mas vitalidat. Anto e e e i bo sistema neurológiko ta switch di strès, di sympathetic pa parasympathetic. Den parasympathetic nos ta kura. Awor, Kiko nos ta bende i kon e e produktonan aki ta funshoná? Nos tin un cover ku bo ta pone rònt di bo kama. E cover aki ku bo ta pone rònt di bo kama, bo ta drumi riba dje. Bo ta plòk e den bo grond pa bo haya e energia ku ta bin di tera. Anto esei ta yuda bo recharge bo mes di energia bek. Ta meskos ku bo ta kana pia bo. Nos ta plug, nos ta kuida nos telefon mihó ku nos kurpa. Nos ta plug e tur dia, pero nos mes nos no ta plug in pa haya energia. Esei ta e realidat di bida. Anto pa cuida e producto e ta acompaña cu un klechi special tambe pa e energia por pasa door di djele. Paso no ta tur, si bo cumpra un klechi di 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 silk of e modernonan di polyester, e energia no ta bay pasa, e ta strob'é atrobe. Ke men e mester traha di un material di katuna pa e por sucede y e energia por pasa. Anto e ora bo por cuida bo cover y e ta bira mas duradero. Casonan tambe di experiencia caba di clinica, mi tin hendenan cu ta bin cu MS, malesanan di dementie, cu a haya progreso casi di biaha ora nan a cumpra e producto anto cuminsa drumi riba djele. Muchanan cu ta drumi onrustig of cu no ta drumi mes. Muchanan cu ADD, ADHD a wak cambio ora nan drumi riba e cama cu tin e mat. Pasobra nan ta ground, nan ta haya energia en bes, pasobra mucha hopi biaha cu tin ADD of ADHD ta falta di energia nan tin, anto nan ta busca suco tur caminda pa charge e back, ok, pa nan hayele. Anto hunto cune nos tin un cover tambe, nos tin cover di cusinchi, pa e mesun cusinchi di tricor cu ta corigi bo postura di nek, bo por pone esaki riba dje y charge e cusinchi na unda bo ta pone bo cabes. E ora rek Ora bo tin letterlijk. ful e curpa. Ora bo tin ful e curpa. Anto e ora bo tin su cusi, su pelo set tambe pa protehe cual cu nos tin akinan. Ke men esaki kinan bo por wak e producto con e ta cover e cusinchi y protehe y tambe cu tin su waya cu ta sali djakinan dje zipper cu bo por hiba pa plok. Con bo ta hayele? Bo ta haye completamente den su set cu su waya y su plok pa bo pone y e ta drenta precies, bo ta plok e den e e grond. Ke men e ta funciona excelente y e ta un forma masha facil mes pa bo haya energia. Tambe, manera mi a bisa nos ta papia di energia, energia. Un producto cu nos ta bende hopi di dje pasobra e ta hopi successful, aña pasa mi a test esaki cu bo ta e Q-Link. Mi ta bole trece dilanti. E Q-Link ta protege bo energia y e ta protege bo di energia malo. Ke men cosnan cu ta bin pa bo tambe, vooral electromagnetico. Atrobe mi ta bole bay na telefon pasobra e ta un dje desasternan cu ta haci nos malo dia den y dia afo. E Q-Link ta un producto cu bo por haya pa pega na bo telefon. Esaki ta un bunita regalo. Bo ta haya e cadena na diferente prijs y diferente. Bo ta haya di bunita, pero tur ta haci e mesun trabou. Bo ta haya di elegante te cu na simpel, pero tur ta haci e mesun trabou di protege bo curpa di energia. Y si no- Energia malo, Yori. Sí, correctamente. Vooral e, e, nan ta yama e man-made electromagnetic fields. Man-made, ke men tur loke ta e coriente di, di pali luz, celular, microwaves, hasta Computers. computers, hasta e frecuencia di biento di airco, e tambe ta un frecuencia Tambe? mal. Sí, sí, sí. Ok. E fe, p'esei nan ta bisa bo, bo sinta dilanti un vent, laga e supra riba bo, bo ta wak con di un rato despues bo ta sinti bo swak swak. Ja, ja, ja. Ma ne bo sinta dilanti un vent, e ta, curpa ta cay den otro, bo ta bira swak, pasobra e frecuencia ke ta supla riba bo ta un frecuencia malo. Ke men bo tin ku busca un manera pa proteha bo mes di diferente forma. Pero esei ta e forsa di e Q-Link. Anto einanan bo ta haya beneficionan hopi grandi tambe cu nos por por e persona ta cuida su energia, bo no ta perde energia y ora bo ground bo ta mantene e ora. Dus e ora bo tin cu disbici e cadena, cana cune rond constant, anto e ta protege bo e ora. Preferiblemente no kite. No Mene, ami kite. no ta kite mes. Mi tin dimi bisti, ami a cumpra dimi un den un tiki mas elegante, den un cruz. Ok. Mi a busca dimi, e tin e tecnologia hinca den e cruz. E ta Mi haci ta mesun funcion. Mesun trabou. Mi ta drumi lanta cune tur dia. Ok. Mi no ta kite mes pa mi curpa at all. Mi ta baña tur cos cunele, bo ta busca un bon cadena pa cuid'é. E ora paso e ora e cadena no ta frucia, daña tampoco. Ok. Y, y esun oraño bo tin diferente color tambe? Corecto, pasobra tin biaha bo ta haya, bo ke regala bo yu. Sí. Un tiki mas hoben, e ta mas kolorido, e ta gusta su kolónan diferente i bo tin mas elegante ku bo por hasié komo ègt un regalo nètjes i e persona por sali kuné. Ya. E ora nos a papia di dos kos e ora. Nos a nos a papia di energia ku bo tin ku haya for di tera. I ku e ku nos ta dependé di dje. Nos ta dependé di dje. I energia ku bo tin ku Eigenlijk kite for di bo kurpa ku ta e trabou di Q-Link ori. Korektamente. Anto e e einan pa yuda e hendenan mas mihó pa mantené bo salú. Pasobra atrobe sin energia bo ta bira malu. Segun ku bo koriente e energia keda baha, malesanan ta bai bin. Awo e siguiente pregunta ta, tur lokual ku bo a menshoná, sientífikamente ta pruebá ku e ta yuda tambe e e pashèntnan, pashèntnan ku bo a bisa ori ku tabata malu, ku a kuminsá usa e produktonan aki, Di biaha ke mene prome anochi ku nan a drumi na dje, pasobra mañana nan a lanta bon. Sí, ya nan a kuminsá wak kambio kaba. Paso, paso hopi biaha hendenan ki no ta drumi tampoco. Si bo ta malo bo no ta drumi. Sí, sí. Esei ta, esei ta, nan dos ta bin huntu. Mayoria hende ku tin un malesa no ta drumi. Un hende no por bisa bo ku e ta diabetiko, e ta binse kabon, e ta drumi bon. E ta imposibel, e no ta eksistí. Òf e tin kanser, e ta bisa bo e ta drumi bon. E no ta eksistí. Hende ku ta drumi bon praktikamente nunka ta bira malu. Paso te e ora e kurpa ta recharge bin bei digest ku tur eseinan. Ta net esei mi kier a puntra bo. Un hende ku ta wak nos ku ta bisa no ami ta saludabel, ami ta bon bon, mi tin un malesa, mi ta sinti mi bon. Tambe ta konsehabel pa tin e produktonan aki, to? Korektamente. Pa bo proteha bo mes, pa bo no bira malu. Si bo ta sinta bo vital, yen energia, bo ta vitalístiko, proteha bo mes e ora. Pasobra tin yen ladron, yen vampiro ta pasa rònt di bo. I den mi klínika, ta hende malu ta bin serka mi. Si mi no a proteha mi mes te awoki, ta masha dia kaba lo mi a haña tur malesa. Pasobra nan tin yen vampiro ta bin klínika. Esei ta un bon ehèmpel, esei ta un ehèmpel kon e ta traha, no? Korektamente. Pasobra manera bo a splika einan, bèrdat, den bo klínika tur dia no un, mas ku un pashènt ta bin Sí, serka sí, bo. sí, sí. Ta un kantidat di hende ta bin ku nan problemanan. I bo no ke bisa mahos, pero lèterlik nan ta bin saka nan problema riba bo. I ku nan energia, pasobra nan ta malu i nan energia ta bou, nan ta hòrtefe bo. Tin dia ku mi ta yega kas ku mi no ta sirbi pa nada asina. Pasobra asina mes ku bo ta purba protehá bo kurpa, nan ta hòrt'é. Mi ta trata mi mes e ora tambe na kas pa haña energia. Mi ta grou, mi ta kana pia abou, mi ta mish ku mata, mi ta sinta den mi stulnan di elektromagnet pa charge mi kurpa bèk ku energia. Ke mi mi tin ku bai den un proseso pa recharge mi mes pa mi ta bèk pa e siguiente dia. Amazing! Masha interesante mes lokual ku bo ta skuchando televidente. I e ta hopi interesante pa bo yega aki na Curandero. Nan ta habri for di ocho ori mainta djaluna. Tin expertonan aki den ku por splika bo si ainda bo tin kualkier pregunta. Pa asina ki kita kualkier duda ku bo tin, pasa kumpra e produktonan ku nos a papia di dje. Nos ta eigenlijk yudando un televidente awenochi ku regalando e kusinchi. Ainda bo tin chèns pa bo ya, no? No tin No, chèns awor ki no mas? mas. No mas? Ok. No tin, nan ta sakando e ganadornan. Danki na tur hende ku a yama i a partisipá ku nos den e premio. Pasobra aki rato na final nos ta saka e ganador. Sandy, mi ke duna bo e oportunidat ariba Telearuba pa bo invitá tur hende pa pasa na bo negoshi akinan na E Curandero. Aruba, boso tur ta keda kordialmente pa pasa serka nos akinan na Curandero. Nos ta traha Ku siensia pa yuda boso mas hopi posibel pa bo salud i kòrda bon, bo salud semper ta den bo man. Den dianan di fiesta, kòrda ku nos ta selebrá Dios i Hesus. Kuida bo kurpa ku E a duna nos, ku El a regalá nos. No maltrat'ele. Masha danki. Nos ta bai pausa komersial televidente, ora ku nos bolbe nos tin hopi mas awenochi pa bo, ya kaba poko poko den e parti final, nos a sakando e ganador tambe aki rato. Keda ku nos, ban break, ya nos ta bek. Den un mundo hopi biaha faltando color, laga nos proteha otro mas. Ban uni y trece color na Aruba e fin di aña aki. Unda sombra di desesperacion ta parece, nos actonan di bondad lo trece colornan vibrante den un situacion cu tin biaha ta sin color. Den soledad na Aruba. Laga nos comparti amor y alegria durante dianan di fiesta. Ban haci e temporada aki y 2024 berdaderamente bendiciona. Bon Pasco y Feliz Aña Nobo di parti di Aruba Bank. Maybelline New York, new Flossy Surreal Extensions Mascara, Lash Reality Extended. Hybrid fibers, 36% more visible length. Surreal impact. Are your lashes real? New Fossy Surreal, Maybelline, New York. Santa Claus a yega Aruba y bon carga! Net p'e temporada mas dushi di aña cu Febreze The Holiday Collection. Cuatro aroma exquisito pa bo ta the hostess with the mostest. Yena bo hogar cu aromanan dushi manera fresh baked vanilla, cranberry tart of e aroma navideño di apple cider y winter spruce. Refresca bo cas, elimina olornan desagradabel y agrega mas alegria na bo dianan di fiesta cu Febreze Holiday Collection. Obtenibel na bo supermercado preferi. Di temporada di fin di aña, duna e bisiño un bendicion. No ta importa unda bo ta, Setar ta conecta. Ring, ring di alegria, ring, ring di bendicion. Ring, un danki na Setar, ring, creciendo conexion. Live ring tanto muziek, YouTube riba repeat. Happy Pam di Pasco. Ring di Setar, nos. E curandero ta desaroyá su propio téknika basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo kurpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé produkto i suplementonan natural pa komplementá e filosofia di quiropraxia i e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. Y televidente nos kier a gradici bo masha hopi mes pa e sintonia di awenochi. Hopi hopi danki. Danki na tur hende cu a participa cu nos awe. Nos ta sacando un ganador den momentonan aki cu ta bay ricibi su cusinchi por pasa djaluna reclama su premio cu su ID. Xiomara? Aha, Sandy, nos ta bai di biahe ora pa nos saka e ganador un rato asina aki? Sí, sí. Mientras cu Silvanio ta browe, mi ta dishinca mi man inocente un rato asina. Pero e otro man ta inocente. Sí, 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 sí. Pa nan no disduna mi uno, sera wowo. Ya, m'a coy uno. Xiomara, kinan nos tin Milangela Erasmus. Milangela Un Erasmus aplauso a p'e mami, bira por favor. ganadora di su cusinchi. Milangela Erasmus ta e ganadora di su cusinchi. Nos ta tene esaki un banda pa nos no pèrdè, pa nos sa ken ta e persona ku bin, laga e bin ku su ID pa e haya su kusinchi. Masha masha danki Silvanio, tambe Sandy, hopi danki pa permiti nos un aña mas, un biaha mas ta seka bosonan na e curandero kaminda bosonan ta take care di tur hende nan salud aki na Aruba. Sí, nos ta bai nos ta hasi nos bèst i nos tin un programa mas akinan dia diesinku na unda nos ta bai presentá diferente produkto atrobe konan kompletamente nobo, ta bai tin algun tèst atrobe pero diferente ku por ta nos ta òf mi ta hasi ku Xiomara òf mi ta hasi ku Ivo, pero esei ta pa bo keda pendiente pasobra tin mas kos nobo pa dia diesinku. Hopi hopi danki na bosonan, na full e team di bosonan por sierto ku ta kompañá bosonan awe nochi. Boso tin un team grandi i hopi nice, boso ta hopi uní, esei ta algu hopi bunita. Sí, wak. Ma kabi papia di energia. Si energia di e team no ta bon, lubida. Anto esei esei ta masha importante mes. Si, anto e e ta praktikamente ta ta higher on high energy. Anto si e energia ta bou ta Si un dificil. di e team e frecuencia ta bou e no ta funciona. E ta trek tur hende bai abou. Ghislaine, Janine, na tur masha masha Sí, hopi danki. danki. Pa tin nos awenochi kinan, manera ku Sandy mes a bisa, dia diesinku nos stay back pa mustra bo mas di e produktonan. Nos kier a desea bo un felis fin di siman, pasa un dushi weekend, hasi kosnan great ku famia. Djaluna nos stay back nuebor di anochi. Kuida bo kurpa i si Dios kier nos stay back djaluna. Sigur ku si. Pasa un felis i un dushi anochi. Bon fin di siman.